Iang pahn kupwuren Wasa Lapalap en Pohnpei Nanmwarki ko, wauneki Isohpo, Isonahnken Koul Pohnpei, wauneki sapwellime likend ko, Nahnalek, Nahnkeniei, sapwellime lapalap koaros Pohnpei wet, me iangahki sapwellime lapalap ko nan tiahk, mwomwohdiso oh government. Rahnwet se patoh radio station pwe sen patohwan pah oh weliandi director en kempahn Onepako Meleilei, chief, oh patohwan kapehse ire mwotomwot me mie oh kin mwekmwekid pahn sapwellimatail palien traffic nan public safety. Eri rahnwet se men patohwan ni wahu kapehse ire me mie rahnwet. Rahnwet sapwellimatail section traffic patohwan register tohn akan en Pohnpei. Oh rahnwet se patoh pwe sen patohwan sakarmisingki dahme wiewiawi rahnwet oh patohwan kapehse. Ni ansou me komw ketikihdo tohn waren nansapw de sidohsa, a iet me kin wiawi. Irail police officer kan kin patohwan pah wehi pokon oh patohwan tehk tohn akan. Eri ni tohn akan a kin sen oh pweida soahng kan koaros me anahnepe mie, a kitail kin ketilong nan register. Dahme wiawi oh dahme kin wiawi, mie application ieu kin audaudda pwe police kan en patohwan sahpiskihong kahlepe ko tohn wehi. Keieu, sapwellime registration card. Keriau, sticker kan. Kesiluh, sapwellime oh atail tungoal plate number. Eri iei me se patohwan ni station rahnwet pwehn kapehse me rahnwet kitail sapwellimaniki meiauda ieu me aloiong oh kahrehda sapwellimatail plate number kan e nekila. Eri ni plate number kan a odd, ahpw saikinte patohdo, a iet me wiewiawi rahnwet. Sidohsa kan me ketido patohdo register tohn akan, plate me patoh ni tohn akan, iei me pil wia doadoahk lel rahnwet. Oh ni ansou me plate pwukat me odd saikinte patohdo, ni ansou me pahn leledo, a tohn akan oh sidohsa koaros pahn kasapahldo oh ketikihda sapwellime oh amwail tungoal registration plate. Eri dahme wiawi rahnwet, tohn akan ketido patohdo register oh traffic sahpiski sticker, registration card oh plate me saikinte ansou wet. Eri I men en pil sansal me rahnwet sapwellimatail plate 450 me leledo. Eri pwehn pil kak kapehse wiepen sahpiski plate pwukat, plate pwukat pahn patohda ongete tohn akan me kapw oh ketido patohdo register. A plate kan me saikinte leledo, ni ansou me pahn leledo, a tohn akan me ketin de patohwan wia doadoahngki plate en mwowe, a iei ansouo me kumwail pahn ketido sapahldo oh ketiki sapwellimamwail plate me kapw. I pil men patohwan weliandi Department en Public Safety oh pil sokosokon pwoudkihte pwandalahn plate pwukat, pwe sansal me e peidait pohn sohp oh me 470 me leledohr, e peidaitdo pohn sompihr ni karuwaru, pwehn kak apwalih kohla plate kan me pahn leledo ansou ieu mwo. Eri ni oaralap iei me wiawi met, komw kak ketido register, ketki sticker, ketki sapwellimomwi registration card, oh wie doadoahngki plate me ketido patohwan tohn sidohsa. A ma sidohsa kapw kan me saikinte plate, a plate kapw kan me leledohr me malaulau me patopato ni 450, a plate pwukat pahn apwaliong ni tohn kapw me sohte plate kan. I pil men patohwan sakarki me tohn akan me registerer ahpw sohte plate, a kumwail ketin kolokolohng oh kanengamahiong sapwellimatail plate kapw kan me pahn leledo. I patohwan kamehlele me ansou mwadang e pahn patohwan leledo. Mie, oh I men patohwan pwurehng sakarmisingki dahme mie ansou wet oh pekipeki kupwuren utuht sawas pwe sapwellimatail doadoahk en kak pweida ni soan oh kitail ketilong atail. A iei ire oaralap mwotomwot pwukat me I patohwan weliandi Public Safety oh mehlel patohwan pwurehng kapwurehiong sakarmisingki pahn kupwur ko oh tohn wehi koaros, soahng kan me pahn kak apwal me rasehng me se patohki pahn kupwuramwail rahnwet, a pahn kak sansal nan ehu program tohrohr me sansal rahnwet. Weliandi mehlel Public Safety oh patohwan wia tungoal kaping pahn kupwuren kahlap ko, sohp ko oh tohn pei wet koaros. A iei met audepen sakarmisik oh kapehse mwotomwot me kak en sansal rahnwet. Kalahngan en kupwur koaros.